komið tími til, svolítið skemmtilegt. Nú, en hvað það, við skulum byrja á tónlistaratriði og því nokkuð óvenjulegu. Tríó Guðmundar Ingólfssonar hefur nú leikið nokkurt skeið, en það skipa Guðmundur Ingólfsson sjálfur og Guðmundur Steingrímsson, þeir hafa leikið jazz líklega lengur en flestir menn á Íslandi, og þeim til þess og hals er Þórður Högnason á bassa. Söngkona með tríóinu að þessu sinni er Björk Guðmundsdóttir úr Sykumólnum og þetta er skemmtilegt framhjáhald hjá Björku. Þau syngja þarna lag sem er alíslenskt og við skulum bara bjóða þau velkomin. Björk Guðmundsdóttir og tríó Guðmundar Ingólfssonar, verið vel. Sæloka, nýtt sklæðu Hefur endið stoppað dansaðu